Ay imsefliden, timseflidin, ay anda ma tellam, ansuf yis-wen, azul fell-awen ɣer wahil-agi-nneɣ i wumi neqqar Tahregt. Ameslay n wass-agi ad t-id-nawi ɣef tmuḥeqranit. Yella yiwen n weqcic d amecṭuḥ, d netta i d amecṭuḥ gar tezyiwin-is. Ihi tella yiwet n terbaɛt n yeqcicen i yebɣan ad t-ḥeqren. Dɣa yiwwas zwaren-as-d ar ubrid akken ad t-sdegdgen. Aqcic-agi amecṭuḥ, akken kan iwala tarbaɛt-agi tezwar-as-d, iɣawel yufa-d ṛṛay amek ara isellek iman-is. Ihi taswiɛt kan iddem-d lakri, ijerred-d ajerriḍ di tlemmast n ubrid. Dɣa yenna-yasen i terbaɛt-agi n yeqcicen: "Muqlet yakan, zegret-d ihi ṭran ajerriḍ-agi." Yiwen gar terbaɛt-nni yerfa, dɣa izger ajerriḍ-nni. Yenṭeq uqcic-nni amecṭuḥ yenna: "Twalaḍ tura ihi, imi i d-tzegreḍ ajerriḍ-agi, tuɣaleḍ d ameddakel-iw. Acku aql-ik-id ɣer lǧiha-w." Mi yesla win akken yebɣan ad t-iḥqer imeslayen-agi, yebra i tuyat-is, dɣa iruḥ idda deg ubrid-is, netta d imeddukal-is. Illa wasmi i k-iḥqer yiwen, neɣ illa wasmi i twalaḍ tamuḥeqranit? Ẓriɣ belli yewɛer akken ad d-tafeḍ acu i ilaq ad txedmeḍ mi ara k-iḥqer yiwen, abeɛda ma yella tmecṭuḥeḍ di lqedd neɣ di leɛmer. Ihi, yelha ayen din ma yella ur nettarra ara ttaṛ, acku ttaṛ ittawi-d ala lemḍerra, yerna ayenni aɣ-yerr deg yiwen umkan n widak i ɣ-iḥeqren. Ma yella iwweḍ-ik-id yiwen, ɛreḍ ad teǧǧeḍ rrif. Ur s-ttak ara azal. Ur ttak ara azal i wayen i k-d-yeqqar. Ili-k telhiḍ, sɛu addud yelhan ɣer lǧiha-s. Acku amahat ayenni as-d-ildi allen-is akken ad iwali tidet. Sɛu ameslay ileqqaqen, mačči d win itthuddun. Yenna-d Yillu di Lemtul ixef 15, taseddart 1 akked 2: "Leǧwab ẓiden isrusuy urrif, awal qerḥen iskaray-d zzɛaf. Iles n wukyisen isnernay di tmusni, lehdur n imehbal zerrɛen lehbala." Ihi tamuḥeqranit tella di tmetti, anda ma nedda, anda ma nella, acku amdan d amednub i yella. Maca ẓer belli azal n 88% n wid iḥeqren wiyaḍ d widak ur nesɛi ara lferḥ di tudert-nsen, d widak ur neksib ara tumert, d widak ur nessin ara leḥmala, d widak ur nesɛi ara acu ara xedmen. Ihi, tazmert ur telli ara di tmuḥeqranit, maca tella di leḥmala. Win iḥemmlen, ixetter ara, d rrbeḥ kan ara yerbeḥ. Ma d win iḥeqren wiyaḍ, siwa ahuddu ara d-yawi i yiman-is. Ihi, s imeslayen-agi i d-leḥqeɣ ɣer taggara n tedwilt n wass-agi. Tanemmirt-nwen imi ɣ-d-tefkam tameẓẓuɣt lawan-agi. Ur tettut ara ma yella tesɛam isteqsiyen, arut-aɣ-d ɣer tansa n l'email info@tamusni.org. Am akken daɣen tzemrem ad aɣ-d-tafem di le site web www.tamusni.org. Ihi, sya ar tikkelt nniḍen, qqimet di talwit, ar tufat.